Kua whakatūria he uepū pakihi hanganga Māori ki roto o Tāmaki Makaurau, ā, ko te whāinga pae tata o te uepū nei, kia mahi tahi rātou ki te hoko huatahi me te tono kaupapa mahi nui. Ko te whāinga pae tawhiti kia whakatūria he tūranga mahi mō ngā rangatahi Māori ki roto i te rāngai hanganga. Kei Ōtautahi tētahi uepū e rite ana ki tēnei kua whakatūria nei ki Tāmaki nei, ko te uepū Te Kaihanga te ingoa o tērā kei roto o.